Ma khainai, ma khainai. Hai khe choba chole nai. Choli nai, choli nai. Hai khe choba chole kha. Choli kha, choli kha. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Duskriti khainai no dati dati greptar ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Hai khe choba chole nai. Choli nai, choli nai. Hai khe choba chole kha. Choli kha, choli kha. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Chongni guri phaikha, tabuk oro o Jirania kholao. Tini bo Tipra Motha bon dakukmani norok to saimano, 12 ghonta ni bon. Tangwi bon dakuk himale abo joto borok saimanani dorkar. Bon dakuk khai jotoni no khoti wngo, abo saimanmani sorteo bo chwng ma dakuk kha. Tamni himale tong kwchang torinani bagwi nai, ba jara culprit no romnani bagwi nai. Bo culprit hinwi swngnani thangkha hwnkhe oro o 27 tarigo, Belbari Gobindo Hall o oro o kaisa BJP ni meeting hall o kaisa meeting wngkha. O meeting o joto elakani BJP rok no phaikha. Romdi Mandai, Takarjola, omo hai Gulagati, bibinno jagani borok rokno oro twi jomayet khlaikha. Jomayet khlainai bongni meeting paimani loge loge no yango Khumulwngo habwinai omo hai khlaikha. Belbari ni party office to son sokano phainai oro syndicate o phainai bike soi satta bike no sokha, auto sokha, emonki oro fire bo khlaikha. Oro o silai kokha, omo hai khe tham tham khe kogwi, obo je, jemon oro o agi chwng khnao. TSR rok bai ba police bai ugroponthi rok gula guli wngma rok hinwi khnao. Hwnkhe, mane o gula guli rok chwng saimano, chini knowledge o tongo. Same omo hai kheno jemon tham tham khe perinai, jemon gula guli wnglaima hai kheno omo hai khe sikrika. Tini bongni o sikrimani obo tamo hinwi chwng abo rwksanani thangkha hwnkha hwnkhe chwng obono nugo. Oro BJP rok tong kwchang dera rinani bagwi nai Khumulwngo. Khumulwng je jaga santo sisto, obo wngkha ADC ni rajdhani je Khumulwng. O rajdhani o phainai borok je oro o je Khumulwngo je chini Tipra Mothani kaisa government tong tongo, o government no bo target khaio borok, Tipra Mothano bo target khlaio. To Tipra Mothano chaya samung sitra tango hinwi phunuknani bagwino o uddesho borok thangjak. Tini sudu oro bo party office, bike, auto sokma simiya. Oro tong kwchang borok rokni dukan pat hoite nok hoite manwi khwnwi hoite onek kisu dera rikha. Omo hai khe swbaikha, tokrupkha, bukrupkha, borok rokno bukha, omo hai khe kwlangwi thangkha. Phiya ba chwng saimano oro o bike bahini, BJP ni wngkha bike bahini tongo. Agartala sohor bondoro bike bahini rok CPM no buo, oro o Congress no buo, omo hai khe bike bahini rokno chwng nugo. Bike bahini rok meeting misilo dera korok khaimani rok nugo. Nok nukhung dera korok khlaimani nugo, dukan pat dera korok khlaimani nugo. Phiya ba chini Tiprasa rok bo bike bahini nongkhor kahai se. Tiprasa BJP rok bike bahini nongkhorwi nai oro o tini Khumulwngo omo hai khe attack khlaikha. Obo belai khe chaya, obo belai khe selengma sisa, obono dikkar janago, obo belai khe chwng selengo hai se. Tini obono bon khaimani uddesho wngkha o culprit borok rokno, borokno chinnito khaiwi nai arrest khlainani nangnai, dristantomulok sasti rinani nangnai. Je Tipra Motha wngkha discipline party, Tipra Motha wngkha Bubagrani party, Bubagra hamjaknani phwrwngo, chubanani phwrwngo, Bubagra omo hai rokno chwngno phwrwngya. Aboni bagwi je discipline party elakao tong kwchang tongnani bagwi nai, chini o Khumulwngo tong kwchang torinani bagwino tini o bon dakugo. Elakani borok rokbo tini peacefully babeno oro o picketing tongo, ebong borok rokbo dukan pat rokbo khulukliya, laisuliya, jotono o bonno chajagwi mani laikha. Tini oro o peacefully babeno khalaio. Jara autani baire dudh gari, bithi gari, hospital gari, ambulance, jara kalbari kwthwi porikha rinai borok rokno to yakarwi no tongo, omo hai khe yakarwi tongo. Phiya ba tai kaisa nongni media ni bising ang sanani muchungo, tini je, tini o peacefully babe je oro bo bon choli tong, bon no oro bo choli tongmani, o bon no je hamjagwi jotono choli tongmani jagao, o jagao dera rinani phano phaimano, obo wngkha bike bahini, BJP ni bike bahini. O BJP ni bike bahini rok oro deranani chesta khlainai ba bongni bonno maninai kwrwi, bongni bonno kebo chajakya hai khe phunuknani bagwi nai borok phai pan mano. Engkhai borok oro o dokho jogo phwnangnani bagwi nai oro phai bupra sapra phano khlai mano. Omo hai nongni media ni bisingtwi norok, borok jodi o bike bahini rok phaikha hwnkhe nongni camera o capture khlai di. O nong camera ni bisingtwi o bike bahini sabo chwng chini to tebo khlai manai ebong tebo chwng oro jara dusino doti doti arrest khainani hingka hingkai nong dara sombhob wngjago, nong thani bo kobokmung narogo. Hambai aswk. Tini Tipra Mothani ongoi kwrwngnaio chwng kwrwngbrwi kasolaimani, aboni source banner joto saimano je chini sakao illegal force apply khlaikha public wngthung tei jekuno status tei wngthung, abono chwng bichar sano. O bichar santhani government ni kuno chwng response maya, boni bagwino token of protest, token of our heartfelt, abo chwng khlainani baddo wngkha. Tini oro netritwo rok tongo, tini MLA, MDC rok, tei oro le chwng netritwo rinai rok jotono senior rok bo tongo. Borokno oro tabuk daityo nawi oro kasokha. Tabuk jora joto chini cadre rok oro peacefully abo palai tongo. Tei government torof hoite bo kisa masa kok rok phaio, abo kuno resolve ni kok phaiya kho. Chwng chini bwkhano phunukkha je chwng kisa bichar sano. Chwng kuno jur jobordosti khlaimani kwrwi. Abo bichar santhani jodi bicharok ongya wngkhlaiba, duniya joto borok buchinai je bortoman ruling borok violence welcome khlaio. O jaga yangtwi thangwi tongo, abo chwng nugwi tongo. Boni bagwi chwng chini je oro phainai participants jotono chwng welcome khlaio, hamari rio, hambai rio, tai press media rok norokno bo chwng ma koio je manwi reality bono expose wngthung je chwng peaceful borok ebong chwng kuno jaga osanti bisringkholata wngthung abo chwng muchungya. Tini haitwino chwng ekta example khainani abo chwng ma khlai tongo. Tai bibinno lamatwi chwngno borok incite khlaio. Abo incite khlaimanino chwng kuno oro sikar wngmaya, chini lamatwino chwng ma ago. Hwnkhe norokni kuno information jodi tongkha wngkhlai, bibinno jagani norok sharing ma khlainai. Ebong chwngbo jodi government torof hoite kuno rokom positive move wngwi phaimani wngkhlai, chini oro netritwo rok 12 ghonta, 12 ghonta no tongnai, ebong borokno joto rokom faisla khlainani borokni yago daityo tongo, borok khlainai, ebong jahate chini oro tongnai rokbo ma koinai ang, chwng Maharaj ni netritwo chwng Tipra Motha tabuk jaga jaga abotwi andolon bo choleo, songothon bo choleo, ebong chwng kuno din muchunglak je chini borok kuno jagao ekta sikar wngthung. Tabuk bo DM ni office o kaisa dorkhasto khlai rinai, tamo bumung ang pokha. Abo bo jaga jaga borok sodor uttor ni Hejamara yang yang rogo borok jaga suikha. A jagao ayang ni Bangladesh ni phainai rokno achuk rwnani wngthung. Tai yang Takarjala, Jampuijala, 18 kat, 100 kat, 20 kat hinmani rokbo borok twlwk twlwk kagoj dai tongo, a jaga rokbo chwngno rinani wngthung. Te obo kintu chini bwskango great challenge. O challenge no chini younger generation no norokno ang ma koinai je abo chwngno khoroksa le khoroksa khlai rwnai, keu khlai riya tabuk. Chwng bachanai nango. Norok jodi tabuk kuno aimless hai tongo wnglai, nini norokni next generation borok kwmanai. Ebong obo norokni no daityo je tabuk chini bisingo Maharaj ni netritwo MLA tabuk no poila 13 jona mankha, MDC tabuk ADC bo chwng ruling wngwi tongo. Obo haitwino ang bo mannai, Amo mannai, abo tei asa khlainai tong mano, kintu asa khlaiyawi chwngno aroni netritwo nanani norokno ang ma koio, ebong kunu jaga jodi chini borok hai gondogol wngwi thang thang khlaiba, sok bachanaiba, aboni dusni bagwi abo chwng sai maya. Chwng jokhon andolon khlai phaio, oko Chandrodoi babu rok tongo, tai senior koijon tongo. Chwng keu no asa khlaiya, chwngno bachao. Bacha totwino chini Tripura no Sixth Schedule no ma tubkha chwng. Hingke tabok o Sixth Schedule no norok rokha ma khlainai nangnai. Ongya khlai boini bwsarok phai Sixth Schedule bo borok hai dabi bo khlai maya. Bahai DM order rinai ba norok, oro settlement na dinai rwi maya bo. Haiphano nono ano challenge rikha, Tripura o chwng ma ma tongnai. Hwnkhe ba tamo nwng buchikha tabok, obo tei rokni bagwi no ani jotono onurudh jotono norok thani je norokni bwkha kwrak ma khlainai. Tringni new year, tringni bisi kwtalni norokni tamo aim tong. Tabok English ni New Year phainai. New Year message tamo ba? Te chini borok, nini tamo aim object tong, tamo view, tamo mission, tamo vision tong. Aborok chwng kintu meaninglessly ma tongya wngnai nangnai chwng. Meaningfully chwng chini jibon no, chini langma no chwng phwnangnai nango. Ongya khlai chini next generation rok mokol kwrwi wngnai, tongtwtwi phano kwrwi wngnai, sitwtwi phano siya wngnai. Abo tei rokni bagwi no tini bo chini ekta mohora bo exercise bo tini je khlaimani ang welcome khlaio, jotono kha kaham rio je norok hai khlaimani peacefully, yang bo control, yang bo control ma khlainai nango chwng. Dorkar o chwng juddo bo khlai mano, juddo no control bo khlai mano. Abo tei system o chwng ma tongo, abo tei khlaino chwng ma phaio jibono, tabuk norok oboni step nawi chini Tripura no kaham hamya khlainani norokni thani ang koyo. Tini bo kaisa example ma se khlainai. Kuno bagani no jahate gondogol wngya tei ebong norokno joto rokom bo salaiwi bwswk jora chwng abo sorkar bai agree wngnai, agree wngya, aborok bo ekta i tongo. Chwng tini no joto last fight khlaimani abo bo wngya. Ek lama bo bo. Chini borok no borok jor jobosti khlaimani rok.